Bibit petenis meja pemula mawali kapidabdabin sajeroning ngamolihang atlet tenis meja sane jagi nganganin Bali ring makudang-kudang parikrama olahraga. Pangupaya puniki kasanggra becik, napi malih tenis meja pinaka olahraga sane dahat rumaket sareng krama. Pinaka pecinta tenis meja, Kapolda Bali Petrus Reinhard Kolose maosang, olahraga tenis meja wantah pinaka olahraga rakyat sane sarana ipun sampun kasediayang ring suang-suang banjar. Kapolda maosang olahraga pingpong dahat becik kawentenane saha dangan kalaksanayang krama. Pingpong prasida kalaksanayang samian krama, saking anak alit kantos anak lingsir, napi malih taler becik majeng kesehatan. Pingpong ini adalah olahraga rakyat. Saya lebih senang menyelenggarakan olahraga yang populis daripada yang elitis. Kenapa populis ini? Karena di Bali ini hampir semua desa ada meja pingpong dan semua ada pemainnya. Kita lihat antusiasme daripada para peserta seluruh Indonesia, terlebih dari Bali ini amat tinggi. Berikutnya, olahraga ini juga bagus bagi yang sudah berusia. Ketua Umum Pengprov Persatuan Tenis Meja Seluruh Indonesia, PTMSI Bali, Bintang Puspa Yoga, ngajiang becik kawentenan krama Bali sane dahat raket sareng olahraga pingpong, saha prasida kaanggen genah nyikiang karumaketan krama ring Bali. Memang ketika kita bicara tenis meja, tenis meja ini adalah satu cabang olahraga yang sangat spesifik di Bali. Karena sarana dan prasarananya itu dia ada di banjar-banjar. Jadi tenis meja ini tidak hanya muaranya prestasi ketika kita bicara di Bali, tapi juga sebagai alat pemersatu. Karena ada sarana prasarananya itu ada di banjar. Bisa menjadi pemersatu antara satu banjar dengan banjar lainnya, kemudian satu desa dengan desa yang lainnya, dan harapan kita bisa menjadi pemersatu melalui cabang tenis meja ini bisa menjadi pemersatu masyarakat Bali. Sane mangkin, PTMSI setata midabdabin kawentenan petenis meja pemula, mangda sida kapolihang bibit-bibit muda. Winata, Bali TV.